Tukurukayo omu kahuumuro nitugyenda omu maisho na puroguraamu yaitu y'omurembe. Okwe twarugayo nituba nitureeba waaheza kweyerera, waaheza kuteera omucuucu, hati oriyo nooza kusiimuura enju yaawe. Twinemu ebisiimuuzo bingi kandi twinemu na za burashi nyingi z'entaaniso. Omu burashi ezo harimu cleaning brushes, hariho ezi ez'amaani, ezi ez'okuhara ezirikuba ziine amaani. Ezo za burashi nazo nizikora aha myanya erikuba egumire na munonga nka waaba nokiriininga omu kompawundi yaawe abaine za pevumenti, abaine obutafaari ninga shi abaine kompawundi eziri siminted, noyetaaga ekiburashi ekyo obumwe nk'abantu baija n'emotoka eziine ebyondo zapakingaho ninga abantu baharibatiriire ego nooba oine kuhakiriininga n'ekyo ekiburashi ky'amaani. Ninga shi noobaasa kukozesa kariya akaburashi kaitu akakye. Haza aka akaburashi nako noobaasa kukakozesa kukiriininga omu kinaabiro kyawe, kuyonja ekinaabiro kyawe. Nookuuta n'amaani kwonka oine kuta amaani toine kugata aha mukono, nookuuta mporampora then habona kubonera. Ku orikuheza kukuuta, waakuuta waareeba ngu haayera, waaheza kurabyaho amaizi, hati erigyenda abantu tibakiinama kukiriininga hapaana. Aa ku orikuza kwinama nibibaasa kukuteganisa nainga shi noobaasa kuba orwaire waasharamu ngu okiriininge enju yaawe. So eky'okukora nooreeta sikwiza. Ezi sikwiza zo nizinyunyuuta amaizi zigaihaho. Kandi ekyo nikyo kimwe na waaba nookiriininga omu nju nooreeta ka sikwiza kaawe oguma noosika. Beitu waaba noohurira ngu iwe sikwiza torikugyenda nooyenda ekisiimuzo kyawe ohasiimuure maani ga kifuba, nookwata ezi ebisiimuzo apaana. Ebisiimuzo hati. Titukiza kuronda eshweta y'omwana eyaakura kuza kutegyereza ekyahikya omwana ekyakura okaza kukikozesa nk'ekisiimuuzo kyona kikushusha kubi. Apaana nooza omu duuka ogure ebisiimuuzo by'amaani kandi biboneire kandi by'ebiyonjo bitakutsiga maizi ahansi osiimuure okiheza kusiimuura oyoze ebisiimuuzo byawe obibiika. Erigyenda tibakiza kukozesa ebitengye manya ntegyereze ki apaana nogura ekisiimuuzo kyawe kirungi nakyo ky'amaani kandi kiboneire okibiika kiboneire. Tukiri aha kusiimuura abaishiki abaingi nibagira ngu ebyara byabo nibiba nibiza kusiisikara kwonka waaba nookozesa ebyo ebintu noojwara na gloves. Noojwara na gloves. Hariho abakweganya kukuuta toilets ngu ahabw'okugira ngu tibakwenda kukwata ahansi. Noobaasa kukozesa za brush ezi na squeezer nooba otaine kukwata ahansi. Noojwara na gloves zaawe. Gloves zaawe ezi nizikuyamba kugira ngu ebyara byawe bisigare biri ebiyonjo kandi bikureebeka gye kandi osigare ori omukazi w'omurembe nainga shi omukyara w'omurembe nainga omwishiki w'omurembe kugira ngu enju yaawe etakaaza aho ekajunda nainga shi ekairagura. Otegyereize omukozi kandi niiwe orikubaasa kukyekorera. Waaba ojwaire gloves ezi nizikuyamba omu buri muringo gwona. Tukiri aha paati y'okusiimuura hariho ekinanka eki kiri nk'ekisiimuura kwonka kiine hando, eki eki nokyejunisa nikyo kiine hando, hando n'eri aha rubaju kwonka noteekwa kuba ogiine kugira ngu kibe kitakuhenda iwe orikukikozesa. Eki eki noobaasa kukyejunisa even waaba orwaire omugongo, harikugira oti ndwaire omugongo tinkuza kusiimura eri izooba, you can put it, noobaasa kukiteekamu, tikikwetenga kuza kuteekamu amaani maingi. Abashaija nimukyejunisa, abakazi manya nyine enda, manya ndwaire ki, noobaasa kukikozesa. Mbwenu tikikwetenga kugira ngu nyowe ndwaire ninga ndi omushaija tinkubaasa kusiimura enju. Nikyo bareetire ebintu by'omurembe ebi kugira ngu buri muntu weena abe aine obuvunaanizibwa bw'okuyonja eka ye. Abarikutuura singles ninga abaine famire, tikikwetengyesa kuza kuronda omupakasi ngu aije kweyera omu kishengye kyawe. Nooyejunisa obu oyangusya emirimo. Ku turikuruga aho, hariho eki ekiburashi ninga shi ekisiimuura. Eki ekisiimuura nikikozesibwa na munonga omu myanya eri exhaustive ninga egi emyanya ei turikutiina kugira ngu owa nanka baine compound nungi titurikuzayo ninga shi omu ma offices amahango. Nikikira kwejunisibwa aha airport. Ekintu eki n'ekyahaiguru munonga kwonka abantu burijo naimwe nitubaasa kukyejunisa. Nakyo nokiteekamu nka burijo okiteeka omu maizi na sabuuni osiimura mpora mpora tikikwetenga kuza kuteekamu force. Ahabw'okuba ku orikuza kuteekamu force noshanga wa effectinga ninga shi washiisha hando yaakyo oshanga waruka kugihenda so tikikunda oteekemu amaani kureka noteekamu kandi nobaasa kuteekamu akasente kakye then amaani ogareke. Kozi tokwetenga kuteekamu amaani. Omuri ebyo hariho hariho nana eki ekiri nk'ekyenda kwonka noreeba kiri omu ngyera endiijo eboneire bitari ziri kushanga omukazi arimu naarwana n'ekooti ya iba ngu ekuzire arimu naakugisiimuza aheeru. Noojunisa eki kugira ngu oyangusye emirimo, kiine sayizi nungi, material yaakyo ni nungi y'okubaasa kugira ngu kyabiika amaizi kandi kyagaruka kyaganyunyuta. Ku okumara kumopinga ninga kwozya enju yaawe, nakyo nikikora nk'eki eki twaherize kureeba ekya kiine hando kwonka eki tikiine hando. So eki kyo kyanguhi kusinga even na kiri ekiine hando koz eki eki tikikwetenga wamanya omuti gwahendeka, tikikwetenga wamanya ogwo ogutakumara kukifikisinga nobu okuba omwana, nobu okuba omukazi, nobu okuba omushaija nyineeka, nokwata nosiimuura enju yaawe kutari kugira ngu oteekemu amaani maingi. Ku turikuruga aho hariho nana eki ni baketi, obwire obu tukyetenga kushanga norwana n'abaana oti munaabe muheze nze kusiimuura ninga omukazi akibatairemu otwenda tw'okwogyeza abaana otuteemu nze kusiimuura enju. Ekyo tikyakyetengyesa hariho baketi. Ekozirwe nk'omu baketi eriho provision kugira ngu ninga shi omwanya gw'okubaasa kukamuriraho ekisiimura kyawe. Tikikwetenga kuza kugira ngu waaba noyozya ogaruke okwate eki waanoyogesa kiine oburofa okinangise engaro. Omukazi naasigira enono ze, ebyara bitakwenda kukwata mu maizi, takwenda kushanga naakwatakwata. So ahabw'omurembe ogu nooyejunisa egi baketi y'okumopingiramu. Nooteekamu amaizi na sabuuni ehikire, okwate ekisiimura kyawe okiteekamu, orenga okiijuramu saabuuni okuuta ahansi, owayipinga ahansi ninga shi ohoomesa. Tikikwetenga kushanga noorwana n'ekimopa ngu okikamuze engaro, ekyo tikikwetengyesa obwire obu. Hati nikyekorera omurimo gwakyo, nikyemariirira. Ku okumara kunanka kusiimuura ahansi kyazamu oburofa ninga kiijura amaizi, nookiteeka omu okukamuura. Okimara kukamuura, ogumizamu noomopinga amaizi gakye nanka ogaata oteekamu amasya. Obwire obu titwakyenda bintu by'okututeeza omutwe kushanga ori aho nooteekateeka, abakazi nibakompureyininga ngu enono zaabo zaacweka buriizooba nibaza omu saruuni kukora enono kandi hariho ebintu eby'omurembe ebiizire. Reka tukorese ebintu ebi abakazi batakayangana. Obwire obu omukazi arayangana ati nyowe tinaaba ow'okusiimuura enju buriizooba. Even naiwe omushaija naimwe abaana nimubaasa kukyekoreraho mutatiiremu kuza kunanka kushanga noyagura omutwe otokumupinga kwandusya. Ebintu ebi byona nibikorera kimwe. Reka tuze omu kahuumuro na bwanyima tugarukye.